Bebakno khulumkha. Tini 9 August. Haino hai hasteni joto lukurokno khulumung yapharwi tei dibor jorani khakchangma tei hamjakma yapharwi norok borok bai koklam sanani ma phai phirkha. Tamoni hinmale tini hayung gwnangwi chini indigenous peoples rokni belai kheno kaisa nangkukmani sal eba importance day observe khlaijak tongo. Abo norok borok bebak sio. Tini the International Day of Indigenous Peoples, United Nations bai saklaijak chini indigenous peoples rokni antarjatik dibos hisabe 9 tarik August proti bosor 1994 ni simi palaijagwi phaimani. Hayung gwnangwi chini Bharat ha kotorobo, Bharat ha kotorni loge loge joto hasteni indigenous borok tongnairok, borokrok o salno hohom dodomni bisingtwino palailaio. Ang puilano indigenous borok bosong hayung gwnangwi pinjak dal bidal lukurokno khakchangma hamjakmung tei haino hai khulumung yapharo. Biswabepi corona mohamari, obo hai kirimasingcha jorani bisingo phano hayung gwnangwi kwrwng kwrwng thaio o salno palaimani hai chini Tripura hasteo bo kwrwng kwrwng thaio palaijagwi tongo bibinno rajnoitik dolrokni bisingtwibo. Tini Tripura hasteo bo CPIM, GMP, TYF, TSU, Nari Somiti no khobwi hasteni bebak lukurokno obono palailai tonglaio. Phiyaba kha khammani kok, corona virus ni o mohamari ni jorao jemon babe hohom dodom khai agi rogo palailaio, o salno taklai chwng palai manliya. Tobo phano kwrwng kwrwng thaio, je rokom babe mantwi ain ni bidhi nised ni bisingo tongtwi o salno palai tonglaio. Ang oro lukurok thanio je kokno sana bagwi tini oro live Facebook o phaikha, tei Mukthang TV ni channel bono bo ang hambai ma rio. Obo hai jorao ani nogo ano o kok sanani jora rimani bagwi, lukurok thanio ani kokno kisa sanani jora rimani bagwi. Hayung gwnangwi prai 370 million, 37 crore indigenous peoples rok tongjao. Africa theke suru khlaiwi, Europe theke suru khlaiwi, Asia, America Mahadesh, bebak jagao no prai 90 countries ni besi phano jagao indigenous peoples rok tongo. Phiyaba naharwi naikha hwnkhe indigenous kokthai bai chwng jodi no bono bisleshon khai naikha hwnkhe adi basinda hinjago. Hani adi basinda. O hani adi basinda rok ekobingso shatabdi o 2020 o adunik jugo bobo hai bongni economic, socio, cultural obosthano tong, abo chethrubui nainani dorkar. Ang phatar hani kokno sana thangliya. Bharat ha kotor bisingo tongnai indigenous bororokni obostha bobo hai condition o chwng tabuk tong. O boktobono jodi ang sana thang hwnkhe, baksa baksa abono politically phano bibechona khaina naiyano, rajnoitik dristibhongi phano bibechona khaina naiyano. Phiyaba obono jodi chwng kukubui bisingo habwi alochona khaina naikha hwnkhe, chwng jemon babe 1994 United Nations obono saklaikha je 9 August every day, every year ni 9 August no Indigenous Day hini palaijaknani. Aboni tini bai 25 bosor kakha, 2020. Phiyaba hayung gwnangwi indigenous bororokni obosthan bomo hai. Bongni condition, bongni socio economic, cultural condition, political condition bobo hai. Obo o jorao baithangno chwng proshno khainani jora phai sokphaikha. Sara biswabepi ekta pujibadi hawa, corporate hawa, America theke suru khlaikha hwnkhe chini Bharat ha kotorni chitro bo se ekei obostha. Corporate rokni modote deshni sason bebostha porichalona khlaijagwi tongo. O jagao 7.8 billion population sara prithibio. Aboni bisingo only 370 million indigenous peoples, boroni condition tamo? Bharat ha kotor hai jagao indigenous peoples rokni condition tamo? Obo belai khe big question. Indigenous peoples rokni sob theke bipodjonok je jagao chwng kwlai tongmani bisingo abo wngkha bini bhasha, bini culture, sanskriti. Boro boro pujipoti, jemon chuto chuto ba majari dhoroner bebsayi rokno jemon monogwi chamani hai biswayonni o jugo thik chuto chuto bhasha gusthi, chikon chikon dopharok kotor kotor dopha bai influence wngwi tabuk monogwi tlangjaknani obostha chwng phai sok phaikha. Aboni kaisa udahoron, Kokborok bhasha Tripura rajyoni pradhan bhasha. Bangla tei Kokborok bhasha wngkha Tripura rajyoni sorkari bhasha. Phiyaba chini rastro bebosthani bonchona, chini rastro bebosthani kendriyo sorkarni bonchonani gwnwi bigoto 70 bosoro Kokborok bhasha rajyoni pradhan bhasha wngmani sottebo tabukbo rashtriyo morjada manwi manya kho. Bono bibhinno rajnitik dol, not only CPIM, GMP, every political parties of indigenous people of Tripura, Kokborokno eighth schedule o dari hinwi movement khlaimani sal tabukni simiya. Phiyaba bigoto Bamfront sorkar tongphuru Kokborokno sorkari bhasha hisebe ghoshna khaimani yagulo kendriyo sorkarni jekhane daiboddhota bono eighth schedule o danani tabukbo dajakya. Obo ekta kendriyo sorkarni chorom bonchona. Prai 15 million, 15 lakh ni upor borok Kokborok bhasha basi. Nini uttor purbancholni Assam, Mizoram, Tripura, Meghalaya ni kisu ongso, yang Chittagong, Sylhet, Bangladesh ni koyekta jela Kokborok bhasha sajago. Je Kokborok bhashani bhasha bosong Sino-Tibetan hinwi chwng sai mano. O Sino-Tibetan ni kaisa bhasha bosongni kaisa bhasha bwsa Bodo language 2003, 2003 o bono rashtriyo bhasha hisebe kaisa morjada rijak kha. Eighth schedule o dajak kha. Eighth schedule o dajakmani pore Bodo bhasha bo tei kisa bikosito wngnani lama mankha. Kintu Kokborok bhasha rajyo bhasha o sorkari bhasha hisebe swikriti manmani puila Bamfront sorkarni amolo 1979, 19 January. Aboni yagulo dirgho 50 years, sorry, 40 years wngwi tongkha, tabukbo central government bono eighth schedule o chisogwi Kokborok hai ekta modhur bhasha, Kokborok hai ekta khwnathothok bhasha, bono flourish khainani, teibo kuchuk kotor tlangwi develop khainani, bikosito khainani, aboni yak barokmung chwng rastroni bwkhaktwi nukya. Obo hai kwbangma bhasha tongo. Hayung gwnangwi prai 5000 ni upor cultural bini bhasha indigenous bororokni. Aboni bisingo Tripura o simino chwng sana thangkha hwnkhe Kokborokno karwibo teibo chikon chikon bhasha kwbangma tongo. Bono jemon bhabe Bamfront sorkar, rajyo sorkar ro porichalona khaiphuru, twi dului bahai khe bono bikosito khainani, bahai khe bono porjobekkhonni madhyome unnotir lama tlangnani a samung khlaimani tabuk idaning central o 2014 o NDA government protistha wngmani pore a jagao marattok bhabe huchot mwchakha. Ang udahoron swarupe sanang. Tribal subplan ni rangno tanwi rikha BJP NDA sorkar phaikhaino. Planning Commission ni madhyome chwng je rokom ta rang manmani, Planning Commission uthogwi Niti Ayog khairikha, rang komiri rikha. Ektar por ekta je je project rokni madhyome Kokborok bhashano development khlai thani o samung khlai manmani subida tongmani, sep tongmani, aborokno kesep khe sikha. Phiyaba rastroni bhumika tamo wngna nangmani o jaga. Chikon chikon bwsano bahai khe bono reservation khlaiwi bono teibo kuchuk tlangnani. Ang tabuk reservation ni kokno sajak twi wngkha. Norok borok tei bebak sai mano. ST, SC reservation no twiwi Supreme Court o abono twi bar bar sunani wngkha. Aboni pholsoro, aboni result chwng tam mankha. Chikon chikon jati gosti no kotor kotor jati gosti baksa salabwi bahai khaprumwi bahai khe salab mano. A subida rina thangtani bo. Songbidan jokhon chalu wngo, jara pisiyo pora jati, borokni kokno wansugwino kintu reservation narwkjakmani. Phiyaba bortoman prosason, NDA prosason reservation no uthoknani pokkhe. Bo jaga thang sogwi nai, chikon chikon je basa gosti, chikon chikon jara indigenous ongsoni borok tongnai, borok bo jaga thang sogwi nai. Wansuk thai kwlaio. Central government bini subida moto politics thwngkha. Ang tangwi tini o kok sa, on record camera ni bwskango ang kok sai tongo. Uttor Purbanchalo total Sixth Schedule o 10 ta autonomous council tongo. Othocho o autonomous council ni bini bougolik obosthangoto bini chitro naharwi naidi. Bodoland ayotongoto babe jothesto kotor. Aboni bisingo TTADC, chini Tripura ni tribal, Tripura Tribal Areas Autonomous District Council. Obo ayotongoto babe, jonosongkhagoto babe ekta bishal bini bougolik obosthan. Oro bo naidi, ang muitu tongo thangnai January ni 20 tarik, ang jodi bul wngya hwnkha khe, Songbidan ni 125 tomo songsodhon khlaina hinwi Guwahati o all indigenous political parties and NGOs ringjak kha. Abono twiwi a meeting ni pore Tripura hao Khumulwngo putla rok sokjak kha, GMP khai 50 ta seat naiya, birod khaio, tei kubuni borok khai nai tongmani. Bibhinno dhoroner allegations rinani chesta khlaikha GMP ni uporo. Aphuru IPFT party ni torof theke kaisa particular news channel no saklaimani tongo, live telecast ni bisingtwi, Guwahati tongtwtwi. A dinono je IPFT ni dabi 90% mani hajakkha. Tabuk bo jonota saimanya 90% bo dabi bahai khe manijakkha, abo bahai khe implement wngkha, chwng saimanya. Abono twi kwbangma wngkha, aboni clarification GMP ni torof theke TTADC ni bisingtwi, TTADC ni je adong wngwi chwng manjakkha, chwngbo reply rikha. Aboni asol ghotona tamo? Ang o kokno tangwi oro ullekho khai tong, obo very important. Rajniti tamo wng tong? Thangnai Lok Sabha nirbachon ni swkang TTADC no Tripura Tribal Areas Autonomous District Council tongmani Tripura Tribal Areas Autonomous Territorial Council khlaijaknai. Tei Tripura Tribal Autonomous Territorial Council khaimani pore obono empower khlaijaknai, bono khomota rijaknai hinwi kendriyo montri, kendriyo ain montri Ravi Shankar Prasad ji sangbadik sonmilon khaikha. Clearly muitu tongo ang takbo 2019 thik Lok Sabha nirbachon ni muhurto. Abono twiwi Rajyoni ain montri, borom gwnang ain montri, haino hai kendriyo ain montrini surno teisa chowra khaiwi rajyobo, rajyobasini thanio, bishes kore chwng jara tongnai indigenous peoples rokni thanio o bartano puchorna chesta khlaikha je BJP IPFT jut sorkar Tiprasarokni banta samung khlai tongo. Obo hai ekta message tubunani bagwi Lok Sabha nirbachonni slai swkang, Lok Sabha nirbachonni swkang sangbadik sonmelon boithogo sakha je ADC no khomota rijak sinai. TTADC ni mungbo change wngwi District Council ni jaga Territorial Council wngnai. Ancholik Porishod wngsinai, Jela Porishod wngya karwi, boni jukti obono tongmani. Jela shobdo wngkha chotto ekta narrow thinking phaio, narrow. Abono broadness o twlangna bagwi Territorial Council hinwi borok saklaimani. Phiyaba Lok Sabha nirbachon laikha. 2019 ni March maso Lok Sabha nirbachon laikha. Ek bosor laikha. TTADC ni nirbachon May mas 17 tarik ni swkang wngna tongmani. Biswabepi corona virus ni songkromon ni karone abo wngnani sombhob liya. Ang obo o ghotona no taisa ullekho khai tongmani pisono karon tongo. Lok Sabha nirbachono jebabe sangbadik sonmilon boithok toithok khaiwi samani hai, haino hai rajnoitik sorojontro choli khua TTADC no twiwi. Bobo Guwahati o special ekta review meeting, special meeting. A jaga bibhinno allegation kakha. Phiya chwng aphuru saka, ADC nirbachon wngwi tongkha, ADC nirbachon kasugwi tongkha. Chini indigenous peoples rokno, borok bosong rokno haino hai teisa buka bandina bagwi kendriyo sorkarni theke sorojontro chengkha. Chwng aphuru bo kok saka. TTADC no 50 ta seat dinani, 100 ta seat dinani, chini kunu objection kwrwi. Chini jukti khe obo se tongmani aphuru. 50 ta seat khaidi thik. Nini a jaga o rang si jodi riya hwnkha khe, phan si jodi riya hwnkha khe, nwng bahai khai samung khlainai? Chini proshno o jaga se tongmani. Obossoi 50 jon jodi wngwi thangkha hwnkhe, jonoprotinidhi bango, elaka bibak wngnai, a jaga o hoitoba tabuk jototuku elaka kotor tongmani, kunu kunu jaga elaka coverage khaimaya wng tongmani, hoitoba abo coverage khaimanano, abo juktijuggo. Kintu rangni budget fund si riya, jeta chwng protiti political party TTADC o fund ni bebosta khlai di, fund ni bebosta khlai di, teibo fund riwi empowerment khlaina nangnai. O dabi dirgo dinni movement, dirgo dinni dabi. Kintu abono kunu kornopat khaiya central government. Bar bar sorkar paltokha central o. Dirgo bosor Congress tongkha, majkhane BJP wngkha. 2000 theke 2005 BJP sorkar jokhon tongphuru, Boro bhasano ostom topsilo dajakkha. Aboni asa bai Tripura rajyoni jonogon bo 2018 bo chini rajyo bo sorkar poriborton khlaikha, mungsa khlaiyano. Kendro ba sorkar, rajyo ba sorkar jodi tongkha hwnkhe double engine boni kokthaino abo. Tei kisa samung wngano teji khai, obo biswas tongmani. 29 mas otikranto wngwi tak 30 mas samung khlainani hwnkha khe 21 22 phaikha hwnkhe haino hai 23 ni nirbachonni hawa nang phaigwano. Aphuru khai rajnoitik propaganda khaiwi onek issue no tubui borokno bibranto khaigwano. Tabuk jemon ADC nirbachonni swkang political propaganda khaiwi 50 seats, ADC empowerment wng nangkha, obo hai kok dalal samani chwng nukjagwi tongo. O jaga ang sposto kaisa khainani muchungo, rajyobasini thani bo ang kaisa sposto khainani muchungo. I somoyo Montri Sabha siddhanto naharwi National Education Policy no implement khainani bagwi pass khlai mano hinkhe, North East ni 10 ta District Council tongnai, especially Tripura Tribal Areas Autonomous District Council, bono empowerment khaina bagwi je je 125 tomo Songbidan Songsodhoni kok sawi Guwahati o meeting ringjakmani, o corona kalo jehetu kunu samung wngya, nirbachon bo wngliya, ADC nirbachon bo wngnani ei muhurte bwswk sombhob wngno abo jora si kok sanai. Ang advance saimiya abo, uri wngno uri wngya. Kintu o somoini bisingo jodi no sot chinta tongkha hwnkhe, TTAADC no empowerment no khaina hwnkha khai, TTAADC no 50 ta seat no rwna hwnkha khai, Tripura Tribal Areas Autonomous District no indigenous peoples rokni development ni kok no, socio economic ni kok no, political angle twi naharwi bono development ni kok no chinta khaikha hwnkha khe, o somoini bisingo kuno political program jehetu kwrwi, 50 ta seat barinani kok, obono 56 khaiwi bini delimitation, bini demarcation, joto jugu bini process tongmani, ontoto 4-5 mas, 6 mas ni bisingo complete wng thangkha hinwi ang kha khlaio. Kintu kendriyo sorkar kingba BJP rajyoni IPFT BJP jut sorkar je Guwahati o meeting wng paimani pore, abono twiwi kuno shobdo kwrwi kha tabuk. 50 ta seat ringno wngya, abo tabuk proshno chinno. ADC empowerment ringno wngya, abo proshno chinno. ADC ni je tabuk 26-27 ta department tongmani, abo 42 ta department wngnai, 42-43 ta. Tei prai 14-15 ta department bari rijaknai. Abo ki khwkhlaijakno khwkhlaijakya, abo proshno chinno. Jodi no khlaijaknani hingkha hingkhe, ei somoini bisingo National Education Policy no jebabe Montri Sabha siddhanto naharwi abo implement khainani bagwi siddhanto nahaka, obono bo somoini bisingo naharwi delimitation, demarcation ni samung, je internal process ni samung, abo khlai mankha hinwi ang kha khlaio. Kintu o jagani bisingo rajniti huijajak tongo. Haino hai TTAADC elakani jonosadharonno, tongkosong lukurokno, Tiprasarokno buka bandi nami se kwlaio. Bidhan Sabha nirbachonni swkang Tipraland ni bumungwi dalal kok saka, tatal kok saka. Tabuk jonogon abo clear. Ang tangwi tini o kokno sai tong. Tini International Day of World Indigenous People. O salo ang tini tangwi o kokno surti sai tong. Karon indigenous peoples rokni survival ni proshno. Kotor kotor bosong, kotor kotor basa bosong, kotor kotor sanskriti, kotor kotor jati gosti, abo bai jate bo swklwk jagwi kwmai ta thangtun. Bono revive khei tubunani daitto, specially central government nojor rinani dorkar. Dirgo, sudirgo 70 bosoro chwng condition, burning situation ni rup nangkha. Abo indigenous peoples rokni bwkhani kok, boni development ni related kok. Ekobingso shatabdi o sikkhai sikkhito wngkha, uccho sikkhai sikkhito wngkha. Boni bwkhani sanmung chwng naio, onnanno je elaka jemon babe develop wngo, indigenous bororokni je elaka, borok bosong, borok bo hai khe develop wngthun, o borok bongsoni sinai nuknai joto lukurok naio. Phiya ba jaga o bar bar rajnitini sikar, bar bar rajnoitik bonchonar sikar, bar bar kendriyo policy ni sikar. Tini ang o kokno on camera sai tongo. Takhuk tei bukhuk song, ang tei dirgokhon alochona khailiya. Ang tini hai salo obono joto takhuk bukhukno kwcharnai. Chwng thansani kok salaio. Tiprasa thansa wngdi, Tiprasa thansa wngdi, Tiprasa thansa wngdi. Bini historical background no jachai khaiwi, porjalochona khlaiwi, obono bo nainani dorkar. Je je political party bar bar obo hai kok sawi bar bar khomotao phaikha. Jemon 2000 theke 2005 o IPFT ADC o sorkar thangkha, Khumulwng aphuru busu bwlwng wngkha. 1988 ni simi 1993 ang se achaiyakho, 1990 ang achaimani year. Ang se siyakho. Jara okra chakra nana dabura ma babu songni khukti khnamani. A somoni je sason, abo dussason. TUJS ni sason, Congress bai jot. Tabuk haino hai 2018 theke 2023 jora wngnai BJP IPFT jot. Tamo sur Tiprasa no chwng unnoyon khainai. Tiprasa no chwng development khlainai. Tiprasa ni banta chwng samung khlainai. Kok to khna togo. Kubui, ang Tiprasa wngwi khoroksa takhuk, ani bo kha tongthogo Tiprasa ni develop ni kok. Kintu internally asol je reality o tamo nukha chwng, je je dol, je je party bar bar obo hai khe khomota phaiwi jot prosason ni madhyome khomota phaikha, bongni somoi somoyo bar bar agat nangkha Tiprasa bosong. Bar bar agat nangkha TTAADC ni elakani unnoyon ni je dharabahikota o. Tabuk mwthakjak. Sara rajyo bepi kami amchani lamarok thangwi naidi. Itsoling kwrwikha. Pitsoling bigoto 2.5 bosor, 30 mas rogo khlaijakliya. Obo wngkha hwnkhe belai khe durbhagyo. Chwng sorkarni thani asa tongo je, je kunu sorkar jodi paltok khangkha khai tei kaisa sorkar phaikha khe kaham wngano. Obono borokni bwkhani uansukmung. Obono uansugwino 2018 o dirgo 25 bosorni bamni sasonno norwi BJP IPFT jot sason wngkha. Kintu aboni result tabuk borokni bwswkango. Tabuk luku sao. Is, bul khaikha. Agini sorkar no thik tongmani. Kamini cha nwngmani stall o, bazar hojaro, kormocharirokni bukhuktwi hoito borok peplai sarakya. Karon rajnoitik sorojontro sikar wngwi mano bo. Tangwi rajnoitik sorojontroni sikarni kok sai tongo ang. 2018 Bidhan Sabha nirbachonni pore jebabe rajnoitik sorojontro, rajnoitik hotta, rajnoitik khun wngkha, jebabe bororokno bito sontrosto poribesh toiri khaikha, abono nugwi lukurokni sadharon jonogon, sadharon jonosadharon thanio bwkha kirima hapjak. Ang jodi sorkarni birudde kaisa kok sakha hwnkhe, ang bo rajnoitik sorojontro sikar wngwi mano. Phiyaba borokni kubui bwkha bisingni je khorang, 30 masni bisingo bororok hotas. Ang aboni bagwino tini hai kwthar sal, je salo special indigenous peoples rokni banta palaijagwi tongo internationally, United Nations Organization bai. A jagao, a salo chwng bo jaga berthota tong, bo jaga chini durbolota tong, bo jaga samung khlaithai tong, Bo jaga tei tamo samung khlaikha khai kaham wngnai. Somajni subuddhi somponno bororok. Abo chwng jara rajniti khainai, borokno bo chwngno bo jukti rinani dorkar. Karon borok matroino soyong sompurno ya. Ang Kumud Debbarma bo soyong sompurno hinwi kha khlai ya. Durbolota tongo. Tongnai. Phiyaba durbolotano katiriwi nini constructive alochonani bisingtwi bahai khe ani borokno, bahai khe ani dophano, bahai khe ani ADC elakano, sorbopori Tripura rajyo uboy ongsoni borokni bas, Tiprasa wanjwi. O jaga hingsani asroy no haya karwi bhratrittopurno je somo monobhabaponno dristibhongi, obono naharwi bahai khe bwskangni salo chwng jekhane jekhane durbolota tong, abono katriman, abono se chwng man halaithai. Kebono jodi somalochona khaikha hwnkhe, bono somalochona khaina thangtini bini constructive alochona bujimani yagulo tamo khaikha khai chanai, obtwi hai somalochona wngnani dorkar. Ang tamo kok sa, chwng social media ni bisingtwi bibinno ghotona boli nugo. Kebo kunu kaham kok sai tongbo, bini a juktino khnaya swkangno